Kardom Karbi Anglong. Pini avideo ke lalo, machar akanghon pu alamarjan trailer mate promo video klang-ik-etlo YouTube channel along. Labangso alamarjan along komat masi kechepajan-iklo. To tangte laso aclick mate full video review detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start-iklonang. Labangso alamarjan along chepajan abangphu lake Hukum Sing Teron. Alanglisi labangso alamarjan along kechepajan abangphulo. Lapen actress abangpi ke lalo Mirina Tokbipi. Alangliphan tame ilitum labangso alamarjan along theklong-ikji. Labangso alamarjan along asinger atum amen ke lahai-ik henlo, Pressing Tisso. Lapen Mirmili Rongpipi. Labangso alun kebonda mate ketok abangpi lake Kachai Kropi. Laso arjan along mohor kenepdun abangphu lake Bis Morang. Lapen labangso alamarjan along kethan abangpi lake Miribon Rongpharpi. Labangso alamarjan along aproducer abangpi ke lalo Rosmalin Ronghangpi. Lapen makeup artist mate arje kepamedun abangpi lake Jermin Kropi. Nanglitum mo labangso alamarjan lang-ikji pulote official KS Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso achannel along mesen mesen alamarjan do-o. Lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pi-iktha. Nanglitum Handshake Official channel aphan subscribe lang te subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment abang tene ikri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu, dei ho.